Nou rezwenn ankor pour en lot nouvel spor. Byenveni pour swiv. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Spor lo delo pe organiz zot premye Family Fun Day pour sa lannen, kot bann dimoun ki kontan teste en pe zot kapasite dan diferan spor lo delo i kapab vin partisipe. Sa aktivite pou fer Dimans le 15 Novanm apartir 9 er bomaten, e plis detay lo sa size atraver en ekstre Msye Alain Volcere. Sa lide, lasosyasyon yachting, osi nou'n zwenn avek lasosyasyon kano pour nou promot nou sports. Ke letan ki nou pe fer nou bann konpetisyon, i en pe difisil. So nou toultan dir dan nou plan, se ki nou fer bann open day kot bann past sailors, bann past canoeist i kapab revini. Osi, bann dimoun ki enterese, nou fer inisyasyon sa zour. So, desann, nou pou la depi 9 er, Dimans le 15, ziska dan 5 er, by the time nou wrap up, nou anmas bann lekipman. Sa en loportinite, i free of charge. E mon krwar bann ki zanmen deza fer, zot pou enjoy. Me selman zis, malerezman, nou spor i koumsa, bann dimoun ki pa konn naze, nou pa pou kapab, menm si nou anvi entertain zot, be nou pa kapab pran risk avek lavi dimoun. So, si ou pa konn naze, i pou en pe difisil, nou pa pou kapab, ou a kapab asize, regarde ki mannyer i fer, me selman nou pa pou kapab met ou dan bato ouswa dan kano, si ou pa konn naze. Donk, lapel osi pour bann fanmir la, sirtou koup dimoun. Wi, wi, bann fanmir, zot kapab vin, pa dir zot vin an gran nonm, akoz nou konnen la avek sa issue COVID, me selman desann, bann paran ki annan zot zanfan ki pe fer water sport, ki swa sailing ou canoeing, desann vin regard en pti pe ki mannyer manrmay i debrouye, e pourkwa pa ganny sa lentere osi pour seye, nou pou ofer sa opsyon. E sa size in osi anmenn nou a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon Dimans.